Si tenéis vuestra pareja que a la hora de dormir ronca, pues evidentemente dormir boca arriba favorece el ronquido. Siempre, aparte de darle una patada o algún puñetazo, funciona muy bien hacer que la persona se ponga de lado, ya sea del lado derecho o lado izquierdo, en este caso da igual, para favorecer la ventilación, la entrada de aire en el pulmón y que ese proceso apneico que suele estar en el origen del ronquido no se dé con tanta facilidad. Lógicamente, tampoco es muy adecuado dormir boca abajo. Dormir boca abajo puede presentar, si no tienes ningún problema de salud, no va a pasar absolutamente nada, pero sí que es cierto que si tienes alguna dificultad respiratoria o eres una persona fumadora y demás, puede agravar alguna sintomatología de naturaleza respiratoria.